Sov tiag tiag. Yuav mas kub lug xwb na. Tsis paub thiab. Mus na, ua khab lem mus pem ko los. Mus na, tawm si os. Tam sim no twb yog 6 moo kawm lawm tab sis mas 9 moo mam li tsaus ntuj ces tshav ntuj kub kub ces peb tsis tau coj nkawd mus ua si. Tshav ntuj kub kub ces sawv ntxov ces tav su nkawd thiaj zoo mus ua si. Nyob teb chaws Amelikas no mas txawm tias lawv laij sab tod tsis, ua lub no thauj neeg yom, lawv laij sab tod txawm tsis muaj neeg li los txawm yus kab tom no tsheb coob npaum li cas los yus yeej tsis muaj txoj cai yus yuav cia mus lem kiag sab puag tod mus huas tus pem ntej. Yus tsuas yog huas tau kiag ob kab uas sawv daws mus ua ke no yus thiaj li pauv tau kab xwb os. Yog yus mus pauv rau lawv kab sab tod ces yus maj pov maim los yog tias tas npluaj yeej cav kas tas thi li xwb. Lawv txoj cai zoo npaum ntawd rau qhov phwj thiaj li tsis pub muaj accident los yog hais tias ua npua tij hej txog lwb tsav tsheb rau qhov tias lub no yog lub tsheb tas npluaj los. Rau hauv no, hauv, nqaij no les mus no. Tsis tshua xav mus na, lawv twb tuaj ua si ntawd ne. Coj me nyuam yaus tuaj dhia ua si ntawm qhov no na. Tuaj txog teb chaws no mas lawv tu tej hav nyom thiab tej hav ntoo zoo nkauj tshaj plaws thiab lub caij no los los nag thiab mas qhov txhia chaw mas zoo nkauj ntsaub xiab xiab. Ces yuav coj me nyuam tuaj ua si ntawm cov chaw ua si tom no, cov no yog lawv ua rau cov me nyuam yaus tuaj ua si na. Tej qho yeej muaj me nyuam yaus ua si, lawv yeej ua phwj rau cov me nyuam yaus tuaj ua si no coob coob thiab na, ntau ntau qhov chaw li na. Tej thaum tej qho ho nyob qhov no, tej qho ho nyob rau lwm thaj chaw lawm, tab sis mas nws yeej nyob tsis deb npaum li cas thiab, plaub tsib nas this xwb. Ces coj tuaj txog na, coj me nyuam tuaj mus ua si os. Wb ram tuaj mus dab tsi os? Tuaj mus ua si los? Nws yog kuv tus ntxhais hlob. Nws yog kuv tus tub thib ob. Nws yog kuv tus niag hlub, peb tuaj ua si os. Tuaj txog na, tuaj nres tsheb tod ces tuaj coj me nyuam los ua si no. Cov chaw no yog cov hab, nws yog cov chaw rau kis las los, los yog tias nws yog cov chaw rau cov neeg tuaj ua ob kam las kais, tuaj ntaus kis las los, tuaj ncaws npas tej ntawd na. Lub no yog lub daj ncaws npas, lub daj ncaws npas ces lawv muab tu zoo tab sis hnub no tsis muaj neeg ncaws npas li. Ok, tuaj ua si, tuaj viav vias. Vim ram tuaj coj lus kem tuaj ua si los? Thawb zoo na. Thawb zoo thiab tsis raug ris dam os. Cov no lawv yeej ua xab phob rau cov me nyuam yaus tuaj ua si xwb os. Lawv ua kom me nyuam yaus zoo ncig ua si zoo ua zom zawg. Cov no ces yog cov chaw ua si dawb xwb, yog yus khoom ces yus coj me nyuam tuaj ua si ib hnub ib hnub ib hnub los yeej tau li na. Sov sov li, taub hau mas npliag nplaws. Haib, lawv ua zom zawg os. Ua zom zawg mas zoo tshaj. Me nyuam yaus mas nyiam tiag tiag li na. Cov zoo no mas me nyuam yaus tuaj ua si ib hnub ib hnub ib hnub yeej tsis rhuav kiag li. Thiab lawv tuaj ua rau Tshav ntuj tseem kub kub heev tab sis mas nws kub tsis tshua mob heev lawm, zaum zoo na. Zaum zoo os. Lub caij 7 hli 8 hli teb chaws Amelikas no mas hav nplooj nroj tsuag mas ntsuav xiab zoo nkauj heev li na, zoo nkauj tshaj plaws li tab sis mas dhau kiag lub 7 hli 8 hli no mus ces mus txog rau lub 9 hli tag nrho lub 10 hli pib xwb ces cov nplooj no zeeg tag nrho li no na. Cov ntoo no ces tsob ntoo txawm loj npaum li cas los yeej tshuav cov kav xwb npaum nkaus li os. Zoo li tsob ntoo twb tuag tab sis mas rov qab txog caij hlav ces nws yuav hlav dua thiab. Cov nplooj no nws yeej zeeg tag nrho yeej tsis muaj ib daim nyob li na. Lub 10 hli kiag ces nws pib zeeg lawm tab sis mas hlav zoo tshaj plaws thiab ntsuab tau zoo nkauj tshaj plaws li lub 6 hli 7 hli 8 hli no na. Nkawd ib txiv tub ua vias vias tas no. Tshav ntuj kub kub. Me nyuam yaus mas nyiam tuaj si heev, tsis hais haiv neeg dab tsi los yeej tuaj tas li. Nkawd ib txiv tub los taug tus ntoo ntawd. Yus ua cas chim no. Peb tuaj taug kev ua si na. Chaw mas zoo nkauj thiab zoo taug kev thiab a kaj tab tom zoo ua si heev. Cov no xyov yog cov dab tsi na. Zoo li nplej kuj tsis yog nplej thiab tab sis mas nws nyob hauv pas dej zoo li cov niag pas dej dab tsi yog. Tuaj mus ua si ncig taug kev, coj me nyuam tuaj mus ua si os. Cov pas dej no ntxim muaj peeb thiab ntxim muaj kab ntev kawg, tsis tau luag mus hauv li na. Tab sis mas lawv tu zoo zoo, cov chaw no xis xis nyob thiab zoo zoo taug kev ua si. Hnub no lawv tab tom tuaj ntaus liab las hauv no, lawv tseem nyob coob coob hauv no. Lub lav Minnesota no mas nroj tsuag zoo nkauj heev li na. Qhov no ces nws yog av lawm xwb na, qhov no ces zoo li tim Nplog teb xwb na. Hauv no yog ib co daj lawv ua kis las xwb os. Ntug dej, txhob pais ze tim koj na. Lub lav Minnesota no mas tos lawv muab hu lub lav Minnesota. Tej zaum nws muaj qhov es txhais los yog hais tias nws qhua maim, nws txhais tau hais tias muaj cov pas dej zoo li no ntau ntau lub heev li na. Nws yeej tsis muaj tus hauv dej qhov twg los li tab sis mas nws yeej muaj ib lub pas dej ib lub pas dej ntau ntau thiab ib theeb tsam xwb los nws yeej muaj nyob tas mus li tsis ze hauv zos xwb muaj ntau ntau lub heev li na. Ntau tshaj plaws xyov yog 3000 lub los yog npaum li cas lub kuv twb tsis paub zoo thiab zoo li nws yeej nyob thaj tsam zoo li ntawd. Zoo nkauj heev li na. Nws kuj tsis loj heev thiab tab sis mas nws kuj tob heev li thiab na. Tam sim no ces yuav tsaus ntuj lawm ces kuv nyob sab tim no ces ci ci lub hnub tuaj lawm. Tab sis mas cov pas dej no mas neeg nyiam caij nkoj ua si heev li na. Nws yeej tsis muaj hauv dej ntws qhov twg los li tab sis mas nws cia li ua ib lub pas dej ces tim tej cia li yog av li av lawm xwb ces neeg cia ua zos ua tsev rau lawm xwb no na. Nws kawg tim qhov nej pom tid los xwb na. Nws kawg tid thiab nws los rau qhov tom no lawm xwb, nws kawg rau tom no lawm xwb ces nws tsis loj heev thiab nws kuj tsis yog muaj dej ntws li no, nws kawg pem cov hav zoov pem no, pem cov tsev pem no rau tid xwb na. Zoo nkauj heev li na. Lucas, Lucas tuaj ua si puas heev os? Lucas tuaj ua si. Cov chaw no lawv ua rau neeg tuaj zaum ua si tuaj nkaum tshav xwb. Tuaj zaum ua si tuaj nkaum tshav xwb os, neeg mas nyiam tuaj tog. Mes Kas los yeej niaj hnub tuaj xwb na, Mes Kas yog cov tuaj heev tshaj plaws. Nkawd mas xav tuaj ua si li, hnub no coj nkawd tuaj ua si os. Coj me nyuam tuaj ua si mas lawv yeej tsis xav mus tsev li. Hnub no tej zaum neeg, qhov no nws chaw ua si tsis tshua ntau ces neeg tsis tshua tuaj, ces peb tuaj xwb pom peb xwb. Tab sis neeg tuaj lawv nyob rau qhov ub qhov no tas lawm ces lawv tsis tshua los ua si pem no. Xav ab heev li na, nyob teb chaws Amelikas no mas lawv yeej tsis pub ib qho hnab yas ib qho plaub qhob noom poob ntawm kev li na, lawv tu zoo heev li. Hauv tej nyom no los yeej tsis pub ib daim khaub ib tug khib nyiab poob hauv no li na. Lawv nyiam zoo thiab lawv tu zoo heev li na, thiaj ua rau lawv lub teb chaws xis xis nyob. Ces kuv kuj nyiam txoj cai nyob teb chaws Amelikas no kawg nkaus li. Ces koj nce siab luaj. Koj txhob muab nws nce rau saud. Muab nws tsaws os, muab nws tsaws. Rov qab pais plhaw ua si tod ces peb yuav pais tab laj os. Ha, pais os. Hello. Peb niag me nyuam ntxhais tod mas yeej tsis tos peb.